belum menonton? Jangan lupa like, komen, and subscribe. Mekanik Muda, tempat story di dalam tutorial. Mekanik Muda, stories and tutorials. Welcome to channel Mekanik Muda Tempat Story di dalam tutorial. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, selamat berjumpa kembali dengan kami Mekanik Muda. Pada kesempatan siang hari ini kita akan membahas tutorial cara mengganti kabel spiral klakson pada Nissan Serena. Adapun langkah-langkah seperti yang ada di video berikut ini. Pertama, kita kendorkan baut setir menggunakan kunci sok 19. Kemudian setelah mur terlepas, kita angkat setir dan gunakan obeng kembang ataupun obeng plus. Lepaskan cover box setir. Terdapat 2 buah baut. Perhatikan posisi baut seperti yang ada di video. Putar ke arah kiri untuk mengendorkannya. Ya, anak kan ya? Ayo ga? Iya. Desan tamu bangin goletin tisun. Pakai nyokal apa sih? Bu, tuh paling sentilnya ukarin celeng. So, kamusan. Raine. Bisa gue ya. Kita masih nganggal-nganggal banget rekam. Setelah semua baut sudah terlepas, kemudian kita tarik secara perlahan untuk membukanya. Dan ini posisi kabel spiral pada Nissan Serena. Kemudian langkah selanjutnya kita siapkan juga obeng kembang untuk melepaskan kedua buah baut kabel spiral pada Nissan Serena. Ini sekolah ya, cabutan ini. Jadi tarik kayak senior.
jelas bawah soket. Kemudian lepaskan kedua soket yang ada di bagian bawah dengan cara diklik penguncinya kemudian ditarik. Dan ini bentuk kabel spiral klakson Nissan Serena yang baru dan yang lama. Juga sebelum memastikan kabel spiral yang rusak, sebaiknya kita cek sikring dan relay. Posisi sikring dan relay pada Nissan Serena perhatikan seperti yang ada di video berikut ini. Kita lihat panduan di tutup box sikring, terlihat ada tulisan horn untuk klakson. Ini posisi sikring klakson pada Nissan Serena. Dan ini posisi relay pada Nissan Serena. Apabila kedua sudah dicek masih bagus atau normal, sudah dipastikan kabel spiral klakson yang rusak. Kemudian ini cara pemasangan kabel spiral klakson pada Nissan Serena. Pertama kita pasangkan kembali ke tempatnya dan masukkan kedua buah baut. Terus kita masukkan pengunci yang ada di atas. Setelah pengunci sudah masuk, kemudian kita kencangkan baut menggunakan obeng kembang. Setelah kedua baut sudah terpasang dan dikencangkan, langkah selanjutnya kita cari posisi tengah. Perhatikan seperti yang ada di video. Pertama kita putar full, baik ke kanan ataupun ke kiri sesuai selera. Setelah kita hitung berapa putaran sampai mentok, kemudian kita bagi dua dengan tujuan kita mengambil posisi di tengah supaya pada saat setir berbelok kanan ataupun kiri, kabel spiral tidak putus kembali. Setelah sudah ketemu posisi tengah, telah dibagi dua, kemudian kita pasangkan kembali semua bagian-bagian seperti soket dan saklar wiper maupun saklar lampu. Sekian dan terima kasih tutorial pada siang hari ini, cara pemasangan kabel spiral pada Nissan Serena. Saya pribadi mohon maaf yang sebesar-besarnya kalau ada kesalahan dalam tutorial, baik cara kami bekerja dan cara kami berbahasa. Dan juga kalau ada kritik dan saran silahkan komen di kolom komentar, karena berbagi itu indah. Jadikan ilmu yang bermanfaat buat orang lain. Terima kasih. Temen sama maghrib. Ngarep sih nah. Ngarep ono inung-inungan ku. Nah, inung-inungan. Ganti sing tot begak klakson sama satin. Pasuri. Nah, ada kedanu kah? Angin sih mangangin di sana. Siapa? Yudik Kantor kan. kantor di Apa nang bundaran ki jang ah? Statistik. Disduk. Statistik. Statistik sih leban di Antar haji ada panik. Pom bensin sebelah. Okian ada panen SMK. Iya. Oh, ada SMK mana? Pom bensin bundaran Kijang. Pengadilan. Asrama haji. Ya ada semuanya sih lupa sama aja jalan olahraga. Kalau mau Iya emang jalan olahraga begak. Anak kantor ST statistik kana.
Jare. Berarti daftar haji Kementerian Haji, Kementerian Agama. Iya berarti Tidak pernah daftar haji plus sih. Tengok pantesan orang baru. nyangko durung wayahe. Nah, Hari pengadilan dan olahraga kan ya pengadilan agama wong pegatan. Ya wis lurus. Cengi beli murah iki. aja dah. Jeladen. Cuma polos nurut gue. Jadi pasang begini. Sokat pun aja dipasang mati manisan. Mantap. Dia. Ya ora di nempel mas titik, cuman kira-kira metu ucul kah? Kenang rogan gue. Iya. Wah, seru banget berarti rak itu. Pakai RBG. Wis pernah kejadian mobil ki. Pakai RBG. Airbag dicopot wong. RBG sih bro. Balon. Balon bakal tabrakan lembung kah? Ah ya, spesial nyawa mobil ngerental kalau ditabrak akan kok gawur airbag metu pruwen ku. Udah mau wis langsung praktek bae, jelas apa nih buatan keder. Wah, sih paman agak antem sih. Iya, bekas kecelakaan. Kun soket kuning ku, soket balon kunu. Bakal tabrakan kaki nek metu kae bantal. Soket Dongol kuning. gini, Ki? Iya, pecah. Tidak ku pecah dongol. Lagi kita kalian nih kanan celeng lah. Kali ya. Metu kabeh. Lagi apa kali ya? Cali ya. Kali ya. Iya pasang.